poď, Silvia. Nešmykni sa. Zapoj. To je ono, poď, kolik si príprav. Už ho má vytiahnutý? Kedy ho vytiahla? Poď, Lucia, poď. Nešmykni sa, Lucka, pomaly radšej. Pomaly, tak. Výborne, poď. Radšej nech sa nešmykne. Moni, pomaly, aby sa nešmykla. Poď, kľudne. Dobre, poď. Veronka, pomaly. Poď, kľudne, poď, polož ho pekne, poď. Poď, tak. Polož, dobre. Máťa, plín! Výborne, poď. Poď, Betka, nešmykni sa, opatrne. Pomaly. Poď, vrecuško, poď. Pozor, tak. Výborne, poď. Dobre. Dorika, kľudne, polož. Polož tu, tak. Neboj, v pohode, výborne. Podíva, poď. Nešmykni sa, Ica, aby si nepadla. Výborne, poď. Rozhoď. Poď, zober si Adičku. Zapoj ho. Dobre. Dobre, babi.